ada plan nak bawa lori tangki dulu. Iya, Lori tangkinya. Iya. Jadi kami pendek yang ada di sini beli spare. Bagaimana Kami supaya akan ada dia bawa lori tangki. ya. Kalau barang lain harus dipalet. Ya. Harus dipalet. Oke. Kita masukkan tankinya berapa. Kalau misalnya masih ada space masuk palet, kita akan siapkan. Bawa palet.